Ito, dison ro do hami sian punguanta, punguan ni Sipartarona i Borngin na adong di Kota Madya Batam. Songon i nang sian sektor Batu Aji. Na dohot do hami ito marlas ni roha, i ma di parrumatanggaon ni berenami on. Jadi tu ibotongku, asa penggeng saur matua ma ho ito, paihutihut pahompu, i ma marmudumuduhon berenami on naung marhasohotan. Jadi buat bere kami ya, buat bere kami, sukacitalah dalam keluarga ya. Dalam berkeluarga itu tidak ada tamat-tamatnya. Semua perlu pembelajaran. Tapi yang paling utama, bersukacitalah dalam Tuhan. Dalam berkeluarga itu harus ada iman, supaya keluarga bere kami bisa terpimpin oleh Tuhan ya. Jadi bersukacitalah. Jadi sai hatop ma berengku dohot borungku dison, dililiti andorna ma hamu, penggeng saur matua pangiring pahompu tu ariari na mangihut. Jadi ito, dison ro do hami sian punguanta se-Kota Madya Batam, adong do dipatupa hami ulos songon anggaran sian punguan se-Kota Batam. Songon i nang sian sektor Batu Aji, adong do tapatupa annon, tung otik so sadia pe ito, ba sai Tuhanta ma manambai pasupasuna di keluarga ni ito. Sai penggeng saur matua ma ho ito, asa pinantikhon hujur ma inna i topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu ibotongku, songon i nang berengku naung berkeluarga, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata sian pengurus, pinasahat ma tu abang. Jadi ho ma bapa manimpuli da ulaonta on, ndang i? Jadi mauliate ma tutu tadok di Amanta Debata. Siala di ari na uli, di ari na denggan on, tangkas las rohanami ito. Ianggo tangiangmu ito, toho do. Da ito da, memang ingkon ho do parjolo huroa na manjalo hatuaon daripada lae niba. Da ito da. Jadi dison ito, ro do punguanta, punguan Sipartano na i Borngin na adong di wilayah Batu Aji, nang songon i Kota Batam. Sinangkin na dihatahon pengurus, otik so sadia da ito da, memang hita do mambaen i. Da? Jadi jalo ma ito di bagasan las ni roha. Da, sai anggiat ma antong ito, andor hadumpang inna patogutogu lombu, andor titi patigotigo horbo. Nang ma hamu da ito saur matua jala pairingiring pahompu. Ima sian berenami on. Nang songon i di hamu ima pangoli. Bere, nangkin ndang huhatahon na sisada boru hita. Ndang i, molo di jabunami ito, boru Sibarani ma ho da. Da, i do, molo maksudna, kalau ada ulaon di Sibarani, boru Sibarani lah kau. Kalau ada ulaon di Siboya, boru Siboya ma ho. Hanya dua marganya kami. Ya, Sibarani dohot Siboya. Nang songon i dohononnami, ba patingkon hujur ma inna di jolo ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai disi hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Nang saluhutna di hamu angka amangborunami, balintang ma inna pagabe, tumandolon ma sitodoan. Arinta, arimuna, nang songon i ari siahaan, gabe nga hubereng hami marsipaolooloan. Ima tutu. Jadi sahat ma inna solu, sahat tu Tigaras. Nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on, huhut ma antong horas-horas hita saluhutna. Jadi pinasahat ma ho, tu ho kedanna. Gabe ma angkup ni na di hamu natuatuanami saluhutna, hahaanggi pinaribot na adong di Pulau Batam on. Molo songon au, au ma haroroan na sian Jambi, apala iboto ni ibotonta tangkas. Alai adong ma dison anggingku dohot bapaudangku hasahatanna. Hatamuna i do hatangku. Uluan ma i do uluanku. Ai na mandapothon hamu do, ala tangkas do huboto, sisada ulaon do Sibarani Siboya Sipartano na i Borngin. Mauliate ma di hamu angka damang dainang dohot namborungku. Jadi ala songon i ma di hamu saluhutna. Alai ndang parjolo dohononku tu ho ito hata. Ala tangkas do huboto ro amangboru dohot namboru sian bona pasogit mangadopi pesta pamasumasuon ni berengku Siboaga ri amangboru. Molo binoto nangkin hubereng do tangkas amangboru naung pinasahat ni hulahula ni Siboan goarmu on tu ho songon ulos suhut didok, alai anggo au mandok amangboru ulos pargomgom ma i. Ai amangboru dohot namboru ma pargomgom di botongkon parumaenmon dohot berengkon sude pinomparmu. Tangiang nami amangboru, ganjang ma umurmu dohot namboru. Asa boi ajarajaranmu parumaenmon i botongkon dohot pahompumon Siboan goarmon. Molo tung hurang gok pe hatangki amangboru namboru, Tuhanta ma anggo na manggohi. Ai ndang patutna be au mangkatai tu ho amangboru, aturanna damang dainang ma nian mangkatai tu amangboru. Molo tung songon i pe na boi hupasahat amangboru, las ma roha ni badanmu, Amanta Debata ma anggo tong anggo mamasumasu amangboru namboru. Songon i ma amangboru da, ganjang ma umur, mauliate ma. Las songon i ma di ho ito. Jadi sian na jolo hudok do i dung mabalu ho. Adong do Ama na di surgo i, i ma Tuhanta Jesus. Tarida ma i di ulaonta sisadari on, marhite dongan tubum Manihuruk dohot Naiambaton si Raja Parna. Ala tangkas do hupaihutihut sian nangkin ulaon ni berengkon mansai bagak jala denggan. Saporngisporngis ni ulaon ito adong do hurang, alai on nangkin hubereng burju do ho ito. Tanda do ho boru ni raja. Dipataridahon ho do tu punguan ni tulangta Siagian, tu haha parhundul nami Silalahi i, toho ma ho ito boru ni raja. Jala pos rohangku ito. Adong do hata ni pandita nangkin na mandok. Ala di jaman nuaeng jaman maju, unang be sai dok mangoli ma ho amang asa adong donganku marbada, unang be hata sisongon i. Mangoli ma ho amang asa adong donganku marpingkir dohot donganku sasisada tu toruan marhite parumaen on, i ma borungku boru Siahaan on. Borungku do on. I do umbahen na didok natuatua, hot pe jabu i hot margulanggulang, sian dia pe bere i mangalap boru, hot do i boru ni tulang. Borungku do on. Ala nunga tangkas dipasahat Raja Siahaan ampara sidoli, jambar i tulang i hela dohot tintin marangkup. I do lapatanna. Jadi burju ma ho ito, ingot ma hatangki, umgodang do pasupasu dipasahat Debata tu ina na mabalu molo dihabengeton. Molo benget do ho, boi ma paululonmu sude angka berengku na tolu nai. Jadi sidohononku tu ito ndang pola ganjang be. Andor halumpang togutogu ni lombu, talipas antong togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku pairingiring pahompu, saur ma antong tu na marnini marnono pasupasuon ni Amanta na martua Debata. I ma dohononku tu ibotongku, jadi songon i ma tu ho bere dohot ho boru. Alai parjolo ma jo tu borungku ate. Boru Siahaan do, toho do songon na nidok ni bapangki nangkiningan. Bapakku do i, bapa udangku do i. Alai molo tu jabu ni Sibarani ho dohot Siboya, boru Sibarani, boru Siboya ma ho. Molo tung adong pe angka galumbang di na marrumah tangga, mansai godang. Parjolo sian on. Paduahon sian pamili. Paduahon sian natuatua. Unang tor mangalualu ho tu anggi ni parhundul nami Raja Siahaan. Tuson ma ho mangalualu tu bapamon. Asa boi denggan parrumatanggaonmuna. Sisada tahi, sisada uluan. Jala songon i do nang ho bere. Diboto ho do, molo anggim sian pudan i ndang na matean ama. Ho do na matean ama. Ho ma amana. Jadi tontu dongani ma inongmon ibotongkon, jala ajari ma borungkon. Ndang aung na tammat na marrumah tangga, ndang aung ijazah na saur matua. Jala tolu do di keluarga ni halak Batak. Molo boi dapotna na tolu on, tontu pasupasu na balga ma sian Debata. Dia ma i? I hagabeon, i hamoraon, i hasangapon. Ndang sude dapotan on bere dohot boru. Alai molo burju do ho marnatuatua, burju marsimatua, denggan tak mabiar ho mamereng Debata, dapotmu ma na tolu on. Molo dapotmu na tolu on, antong dapot ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Toho ma songon nida natuatua, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia berengku dohot borungku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Molo nunga dapot parsaulian, pangidoan ma tu Debata hagabeon. Tontu aha ma umpasa tusi? Tingko ma inggiringgir, bulung na i ratarata. Hatop ma berengku dohot borungku maringiringiring, huhut marompaompa, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Ndang hami tulangmu mamasumasu, Debata do. Ima tutu. Molo nunga dapot i, dison hami jongjong sude, tulangmu, nantulangmu, ompungmu, manang na inangtuam, inangudaam, naeng pasahat ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean ni tangiangnami dohot bere dohot ho boru tu Amanta Debata, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di parrumatanggaon ni berengku dohot borungku. I do na porlu. Molo ganjang barita gabe, ganjang barita horas hubege hami, tontu sisada tahi, sisada oloan ma hamu. Asa toho ma songon nidok ni natuatua: Tubu laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma berengku, tubuan boru, donganmu ma i antong saur matua. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tu dolok ni Tigaras. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on tu berengku, asa sahat ma hamu tu gabean, saur ma tu parhorasan, Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Ima tutu. Amang pandenami. Songon i ma jo rajanami, hulahula na burju. Andorang so dijalo hulahula i tortorna. Jadi sian hami pamoruonmuna rajanami, mandok marsomba hami sampulu jarijari. Gabe ra i, raja ni boru. Ianggo burju ni raja i nian maradophon hami pamoruonmu marga Manihuruk. Lak so sanggup do nian hami mangkatahon on, alai songon i ma huroha rajanami partingkian na lehet on. Molo tung pe annon rajanami di tingki na mangulushon i hamu, husomba hami ma hamu marhite sombasombanami. Asa dapot songon hata na matua na mandokkon, ndang sundat pudun ianggo sasangkot jadi palia. Ndang sundat pasahatonnami uhumnami tu raja i hulahula na burju, nang pe i so sadia. Gabe. Jadi molo tung songon i pe annon pasahat hami rajanami, uli las ma roha ni raja i. Gabe ma jala horas amangboru. Songon dia ma pandok ni pamoruonnami, las ma rohanami. Mauliate ma di raja i.